Chunas agah is mu sé OMP agus fáiltíige isteach go dtí leabharmheas agus an leabhar a bheith go bheasa goin an tatan seo ná an leabhar seo faoi Riggs Carlow uafás imrú na báine le cathal ó Sandar sin é an leabhar. Inis níl ní rit sin de leabhar Riggs Carlow ná le cathal ó Sandar léite gom ach is údar é seo a bhí thar a cáilú agus dílach na milliún cáipin dá leabhar go bhestom scríb sé os gon céad nó gáchéad leabhar idir na dadaí agus beidir na seachtaí in éireann agus bhí anna tóir na cín seo de fáistí Riggs Carlow blachtar a bhí ann bhí cín eile faoi in Captain Sperling agus an planéad a phléasc agus cín eile go leor. Ach an cean ára seo tan chuid is mó acu as cló tá si bhana bhá ag muintir í hándar inis agus tá si de géir cinál tuairta fés céó mór agus céó tábhaach mar scríóir sa bhí sé ach sílim dá réir gur ionintach an rud é idir fáil a chur glóir ríist dá bheith hí go háir cín Riggs Carlow tá si bratáineach. So cean óra seo ceanní beag gard tá sé dtír ar fáistí ach in anón sin léironn sé fa ceanna fáilisiú an cean seo in éiad go dahad a cehar a dús agus agrá nua é seo fáilte in éiad ag seachtó. Uafás imrú na báine cinálíonn tá rudí mistéireacha dullar aig imrú na báine agus tá daoine an marún ar dullar stré agus caiig Riggs Carlow techt agus fisrú agus daoine hábháil agus a ghís agus ag lichas úsáid chun an ceannas fear a háilir na biúní go tá taobh an scéal. So seanna scéal siimplí clasicach ach é city in éireann agus rudí deasa istigh sa scéal agus is léir ar an scéal ce go seanastá sé mar bíonn siad caint faoin na rubálathe nó na biúnig aber sa scéal bíonn siad rá tá masúil go gurfar dul an chruchadóir a timpplair do bhaineil mar gur bééis sin a déthaí dhéanamh le biúnach de chinállar be go bheith daoine warú. So tána seantéis cinnti áirithe sin i gceist sa leabhar ach tá sé fíorhanamh tá sé siimplí go leir léamh ach fós tá severstanga an a bhórán Dar máfá cúpla tógáin a cúpla focalháid sin gan éon áras Riggs Carlow imrú na báine agus scríb sé beidir is gom cébh leabhar scríb sé faoi Riggs Carlow chuid mhór na dehanna beidir fihin ó tro cíine go beidir níos mófiú agus ach tá sé andachar teachtartha an cean seo is sa chlór ó bhánachatá sé agus sa litrú nuach na cín golóir na cín eile tá si sa seannach leo ach tá clúda gheasa ar na cín is sin ar fad dar lom ach bíasí de bheith ar fáid agus má bhíon deiscuh iad léamh cí é háirt atá anú go cínte bhfuin gomórí. So sin é uafás Riggs Carlow uafás imrú na báine le cathal ó Sandar agus sin é an leabhar a bhí á bheasa go an tatan seo ar leabharmheas lumsa OMP. Slán tamlín a choir agus má aon bhula goibh faoi leabhar gur chóir mé bheas nó aon rud eile gháil bhrálam a brígí be mé. An so híos thuas slán tamlín.